Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Ир информацион рагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. 1902 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды мемориализацийы фӕдыл къамисы рабадт бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ рӕстӕг нал ис ӕмӕ ныридӕгӕн хъӕуы архайын. Дыууынӕм азты геноцид у нӕ адӕмы рӕзт ӕмӕ трагеди. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, банысан кодта Бибылты Анатоли. Весь мир должен узнать, что все это время геноцид осетин замалчивался. Замалчивался, чтобы скрыть преступления Грузии против осетин, против как национальности, подчеркиваю. И, как мы все с вами знаем, все это прикрывалось определенно классовой борьбой. Все говорили, что это война между меньшевиками и большевиками, но почему-то меньшевики и Грузии уничтожали только осетин. Значит, это не может считаться классовой борьбой, это может считаться, и в принципе так и есть, уничтожение осетин. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъдты. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты гом ӕрцыд музей. Уым ӕвӕрд ӕрцыдысты Транскавказы магистралы арӕзтады историйы фӕдыл экспонаттӕ. Музей арӕзт ӕрцыд профессор Кортиаты Леваны хъӕппӕрисӕй. Уый хорз зоны фӕндаджы арӕзтады истори. Уый къухдариуӕгад кодта фӕндаджы хуссар хайы арӕзтадӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Кортиаты Леван экспонаттӕ ӕмбырд кодта фӕндзай азы дӕргъы музейы равӕрд ис кусӕнгӕрзтӕ кусджыты сӕрмагонд формӕ ӕмӕ фӕндаджы арӕзтады проекттӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цы царды фӕндаг иу кӕны, уый саразыны хъуыды фӕзынд 1930-ӕм азы, фӕлӕ йын йӕ арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой дыууынӕм ӕнусы ӕмбисы. После революции уже интеллигенция Осетии решила пробить этот вопрос. И вот первые инициаторы, которые ходили, ездили к Ленину, вот он, вот он, вот он, вот это Северостинский первый секретарь Северной Осетии, Такоев, вот они все дружно ходили пробить дорогу. Ленин в одно время, да, написано это в истории, выделили им 100 тысяч золотых рублей. Вот представь себе, людям нечего кушать. А он на строительство дороги между двумя Осетиями 100 тысяч золотых. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 1984 азы дыууын ӕвдӕм ноябры. Музейы цы экспонаттӕ сӕвӕрдтой, уыдон сты историмӕ экскурс. Экспонаттӕ дзурӕг сты фӕндаджы арӕзтады ӕппӕт этапты фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма музейы равӕрдтой Уӕрӕсемӕ рудзынг айгӕрдыныл уӕхскуӕзӕй чи куыста, уыдоны хуызистытӕ дӕр. Писатели, поэты составляли. Вот, женщины, посмотрите, на укладке асфальта, вот, пожалуйста, факт. Исследования на перевале, в ущельях, это геологи, горняки, вот эти проектировщики из Киева, это с Ленинграда. Не то что мужчины, но и женщины. Иной раз они лучше делали, лучше работали и справлялись с делом. Музейы фенӕн ис Цӕгат Фарсбуронӕй райдайгӕйӕ Хуссар Ирыстоны Дзауы поселочы онг автомагистралы иунӕг макет. Экспонаттӕ агурын ӕмӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы Кортиаты Леванӕн баххуыс кодта Уанеты Сӕрмӕт. Уыдон ӕрӕмбырд кодтой документтӕ специалисттӕ ӕмӕ хуымӕтӕг кусджыты фӕдыл информаци. Кортиаты Леван йӕхӕдӕг хорз зоны Транскамы алы километры арӕзтады истори дӕр. Фӕндаджы арӕзтады иууыл ӕнтыстджындӕр рахонӕн ис ӕртӕ километр йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы тъанелы арӕзтад. Фӕндаг эксплуатацимӕ раттыны рӕстӕджы тъанел Советон Цӕдисы нымад цыд иууыл даргъдӕр тъанелыл. Транскамы арӕзтады егъау проекты автор та у Гаглойты Рутен. Гобозты Агуындӕ Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Сӕ куыстмӕ бӕрнон ахасты тыххӕй цӕсгомджын кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы паддзахадон хорзӕхтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕй сӕ иуӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд радон цин. Хорзӕх дӕттыны церемони фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг дӕлбулкъон Гӕбӕраты Таймуразӕн лӕвӕрд ӕрцыд радон сӕрмагонд цин мидӕггагон службӕйы булкъон. Гӕбӕраты Таймураз министрады кусы паддзахадон цӕстдарды фӕдыл ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иуы. Булкъонӕн арфӕгӕнгӕйӕ президент банысан кодта Гӕбӕраты Таймуразы бӕрнон ахаст ӕмӕ йын загъта ноджыдӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Служу Отечеству. Но я желаю, конечно, еще раз успехов в службе. Зная вашу ответственность, подход к делу, я уверен, что все получится. Пъагӕттӕ дӕттыны цытджын церемонийы Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады сӕрмагонд скондӕн дӕр службӕмӕ бӕрнон ахаст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Хочу вас поблагодарить за службу, за работу. Но в то же самое время, как мы с вами понимаем, нет предела совершенства, поэтому развиваться, без сомнения, надо. Причем в любых направлениях, начиная от пожарной безопасности и заканчивая гражданской защитой. Я думаю, что у вас есть все возможности и знания для того, чтобы совершенствоваться, для того, чтобы улучшать вашу службу. Фембӕлды кӕрон ма паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта министрады сӕрмагонд скондӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбоны цытӕн. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолийы ӕрхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг Юлия Чичерина. Дысон уый радта концерт, ӕрбацыд ӕм бирӕ адӕм. Концерты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг Юлия Чичеринайы концерт. Донбассы хъайтар батальон «Пятнашка»-йы командир Мамиты Олегы номыл зындгонд зарӕг Чичерина сыххӕст кодта кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд»-ы нӕлгоймӕгты хоримӕ. Юлия Чичерина бирӕ хӕттыты концерттӕ радта Донбассы. Йӕ интервьюты уый иудадзыгдӕр фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, у Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмы фарсхӕцӕг. Донбассы уый базонгӕ бирӕ ирон лӕппутимӕ, кӕцытӕ хӕсты тыххӕй зонынц бирӕ ӕмӕ балӕудысты Донбассы фсымӕрон адӕмы фарсмӕ сабырады сӕрыл тохы. Уымӕ гӕсгӕ зарӕггӕнӕг райзӕрдийӕ сразы нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуыныл ӕмӕ ирон зӕххыл концерт раттыныл. Зал йемыдзаг уыд адӕмӕй. Алы зарӕгӕн дӕр кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Чичерина сыххӕст кодта цалдӕр хӕстон зарӕджы ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕй бирӕтӕ нӕ урӕдтой сӕ цӕстысыгтӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ музыкалон аивады райрӕзтмӕ сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй рог зарӕггӕнӕг хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Служу Отечеству и народу Осетии. Юлия из тех людей, которые считаются столпом вот этого нашего русского мира. Ее отношение, ее патриотизм, ее стремление поддержать людей там, где они в этом нуждаются. Она сеет, по большому счету, дружбу. Дружбу между абхазом и осетином, осетином и донбасским шахтером, между Донбассом и Сибирью, между Сибирью и Абхазией. И вот эта география, ее дружба, она не знает границ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин дӕр зарӕггӕнӕджы уымӕй размӕ схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Уымӕй уӕлдай ма стыр удыхъӕд ӕмӕ патриотизмы тыххӕй Чичерина хорзӕхджын ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы разлӕггӕдты тыххӕй дыккӕгӕм къӕпхӕны майданӕй. Юлия Чичерина нӕ исӕн къордӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы радзырдта Донбассмӕ куыд бахауд, ирон хӕстонтӕ ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинады, афтӕ ма Путины ӕмӕ йыл Хуссар Ирыстоны цы тӕлмӕнтӕ ныууагътой, уыдон фӕдыл. Алӕвӕрд Большой интервью паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм ӕдӕстӕ боны ӕртӕ сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.